sung bik dawtnak nih vancung le vawlei lawmhnak maw sung bik dawtnak nih vancung le vawlei lawmhnak. Van siangpahrang fa kan si kan sa rih hna lai. Lei mithmuh ah santlai lo sihmanhseh Bawipa nih hngalh kan si hi a sunglawi tuk ee. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, kan siangpahrang pa kan si. Minauta kan si lo, mi kan si. Mi lei ah um hmanh si, i lei mi kan si lo. Si le lungvar phun cangmi van khuapi ah kan si. Kan umnak van khuapi dawh kan in kalmi kan si. Vawlei ah harnak phunkip tong an si. Vawlei ah harnak phunkip tong an si. Lei harnak tei khawh lo nun thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei a si lo van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang pa kan si. Minauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phun cangmi van khuapi pa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei ah sersan zawtai tong ko an si. A poi lo an theithiam lo. A poi lo an theithiam lo. Vawlei mi nih cun kan sining hngal hna sehlaw an kan sersan hna lo. Hallelujah, Van siangpahrang fa kan si. Minauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Si le lungvar phun cangmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei mithmuh ah santlai lo sihmanhseh. Lei mithmuh ah santlai lo sihmanhseh. Bawipa mi hngal kan si hi a Bawipa sunglawi mi tuk ee. hngal kan si a sunglawi tuk ee. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang pa kan si. Minauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Si le lungvar phun cangmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh kan in kalmi kan si. Vawlei ah harnak phunkip tong hmanh si. Vawlei ah harnak phunphun tong hmanhseh, lei harnak tei khawh lo nun thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei a si lo van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang pa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Si le lungvar kan tingtangmi van khuapi pa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Jesuh lawng hi kan damnak hi ka sa rih hna lai. Kum caan saupi thlarau caw ka bei Damnak kawl in hi lei ah kan vak kan vai. Si ṭha ṭha le sibawi sang sang kan phu nain thinlung taksa damnak tling kan hmu kho lo. Jesuh lawng kan damnak thinlung taksa zawmi na tho cang u. Na zumhnak nih ka dawt damter cang. Tho cang law ka damter cang a ti. Minhui hna cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cun khuachia zong an zaam. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna. Mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng kan damnak. Thinlung taksa zawmi na tho cang u. Na zumhnak nih na dawtnamter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi ka nu ka pa ngaihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih a damter cang. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang. A zumtu ca damnak si ṭhabik a si. Jesuh lawng kan damnak. Thinlung taksa zong hi na tho cang u. Na zumhnak nih ka dawtdamter ti cang. Tho cang law ka damter cang a ti. Thingpui hna cu Jesuh min in an thiang i Cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cun khuachia zong an zaam. An theih cun khuachia zong an zaam. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng kan damnak. nu ka pa ngaihthiam na si cang. Ngaihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang i dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭhabik a si. Jesuh lawng kan damnak thinlung taksa zawt na kho cang na zumhnak in ka dawdamter cang. Tho cang law ka damter cang. Jesuh lawng nih kan dam hna. Jesuh lawng hi kan damnak. Thinlung taksa zawmi na tho cang u. Na zumhnak in ka dawdamter si cang. Tho cang law ka damter cang a ti. Hla in Bawipa kan thangṭhatnak cu mah vial siseh law tucu kan dihlak in Pathian sinah lawmhnak bia kan chimṭinak caan si ta lai i lawmhnak bia kan chim hnga dingmi ruang tampi kan ngei ko lai i a ruang kan ngeihmi ai lo lo kho men pumpak cio i kan cung i Bawipa ṭhatnak a than kan rel ṭhan hna lai. Kan i hrawm khawhmi cu hmasa bik ah khamnak a lak tein Bawipa nih kan pek i a bia kan hmuhmi cu nanmah tuahnak thawng si lo Pathian laksawng si ti i Pathian nih a lak tein khamnak pekmi kan si cang caah lawmhnak bia kan chim hna lai. Nihin kan vawlei zongah Bawipa nih kan herhmi kan pek cio. Nitlang ruahsur a herh ning tein kan i hrawm khawhmi kan pek i a ki a lum zong Bawipa nih zatawk tein a kan pek nihin tiang oxygen a lak tein a kan dawpter i Bawipa ṭhatnak tampi rel awk kan zapi nih kan i hrawm khawhmi kan ngei hna i cu pinah chungkhar cio i Bawipa a ṭhatnak phundang tein kan tehmi zong um cio ko lai. Kan Khrihfabu cungah Bawipa ṭhatnak zong tampi rel awk kan ngei ko lai. Kha vialte kha pakhat hnu pakhat lawmhnak bia kan chim hna lai i Pathian ṭhatnak kan rel chih hna lai. Halnak pakhat hmanh tel lo tein Bawipa sinah damnak zong siseh, rumnak zong siseh, a dang thluachuahnak zeihmanh halmi um lo tein kan cung i a tuah ciami thil ṭha vialte ruangah lawmhnak bia kan chim ṭi hna lai i a donghnak ah khan Ordained Pastor Dr. Thong Dun thlacamnak amen kan hrawm ṭi te hna lai. I Hallelujah Chorus kan sak dih khan Ordained Pastor Dr. Thong Dun nih thla kan campiak lai i amen kan hrawm ṭi te hna lai. Kan dihlak Pathian sinah lawmhnak bia chim ṭi hna usih. Hallelujah ṭha tukmi kan Pathian na min thiang kan i thangṭhat ko. Ka Pa misual kan si i hell tla hnga dingmi kan si lio caan ah kanmah tein zeihmanh khamhnak kan i tuah kho lo i kanmah tein kan i tlan kho lo, tlanh kan hau, khamh kan hau ti hmanh kan in hngalh hlan ah Bawipa nangmah nih Fapa Jesuh Khrih in na kan thim i Bawipa khamhnak kan serpiak i nihin ni ah Bawipa a lak tein khamhnak cotu ah na kan ser cang caah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Misual si hmanh usih Bawipa atu ahcun na fa kan si cang i van ah min ṭial kan si cang i vancung member le ka Pa Pathian innchungkhar mi kan si ve cang caah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa cu lawng hmanh si loin nihin ka Pa kan nunnak ah kan herhmi nitlang ruahsur na kan pek i Bawipa thlai kan cin khawh nakhnga ruah na surter i Bawipa a lum na kan pek i herh ning tein na kih le lum zong vialte na kan tuahpiak dih. Kan lawm tuk hringhran Bawipa. A lak tein oxygen thlithiang na kan dawpter i Bawipa nihin tiang zong cawlcang kho holh kho in kan chia rihtu le dam kan chiatu Bawipa na si i nihin ni ah ka Pa nunnak a kan pe rihtu na si ca zongah na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa nihin ni ka hi ka hmun kan dir khawhmi zong hi le nangmah biatu lak i kan i tel khawhmi zong hi nangmah ṭhatnak zaangfah a si ca Bawipa na min kan in thangṭhat. Chungkhar cio na ṭha i Bawipa Khrihfabu cungah na ṭha i ka Pa hi kan khua le kan ram cung zong na ṭha ko. Nihin tiang zong ka Pa thluachuahnak rel cawk lo na kan pek rih. Ka Pa rawlṭam ti hal ni kan chia siang lo chungkhar cio na kan cawm i ka Pa lum te ni kan thuam i Bawipa ihnak hmun zaunak hmun le Ṭhutdamnak hmun na kan pek ka Pa nihin tiang zong hi ruah nih sur lo tein ka Pa i dawrnak a kan petu zong nangmah na si i mincimh lakah thlichia lakah phunphun ka Pa tabawa be ne phunphun chungin a kan vengtu zong hi nangmah na si i ka Pa fur caan si Laitlang hna cu vawlei cim khomi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih kan vawlei zong a fek lomi na fehter i him tein inn lo zong kan chiahpiaktu Bawipa na si caah na min thiang kan in thangṭhat ko. Sunparnak kan in pek, upatnak kan in pek, thangṭhatnak vialte na ta si ko seh. Kan Bawipa Jesuh min lawmnak bia kan chim kan Pathian. Alleluia. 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 Ka lawm Jesu, ka lawm Jesu. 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 Hallelujah. Bawipa ṭha tukmi na kan dawt tuk i hi tukin kan ram sal ral lakah zawtnak lakah him tein nangmah bia kho, nangmah thangṭhat kho, nangmah sunparnak pe kho in kan nun na kan zuah rih caah na min thangṭha ko seh. Ni le khua ṭha na kan pek ko, rawl na kan pek ko, damnak na kan pek ko. Vawlei cungah Bawipa, khua caan hna phunphun aa thlen lio ah Bawipa him tein na kan chiah rih. Bawipa na cung kan i lawm. Nihin ah ka lawmhnak bia kan chim, kan in biak, kan in thangṭhat, sunparnak kan in pek. Nangmah kong lawng kan ruat i nangmah lawng kan in hlam i nangmah lawng sunparnak kan in pek. Bawipa hmunkhat ah kan i pum kho lo nain Bawipa hmun kip cio le mah inn cio in online in pumhnak caan ṭha na kan pek rih. Na bia theih duhnak lungthin na kan pek rih. Na min thangṭhat duhnak lungthin na kan pek rih. Thiang Thlarau na cungah kan i lawm. Sunparnak le lianngannak nangmah ta si ko seh. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Sabika thong kan thanh hlan ah lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duh i tuzing ah ramchung ramleng in hi kanmah service chungah kan telpimi le Pathian bia thangṭhatnak hla ai hrawmmi thla camṭimi zumtu mithiang nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Hina ka chim, ka chim tawn lengmang bantukin kan ṭhutnak hmun hmun khat in Khrihfabu pali panga ah pumh khawh a si natein hika biakinn ai thimmi hika line ai thimmi kanmah he Pathian a bia ṭimi nan dihlak cungah kan Pathian nih thluachuahnak a thar in in pe cio ko hna seh. Cun hika hmun ah caan kan hman piaktu kan rianṭuantu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Sami si zongah Pathian bia kan chimtu hnga ding si zongah cun seh kan tlaih piaktu keyboard kan tum piaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti zong kha lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duhmi si. Kanmah le kan tlaihmi cio hi pakhat a bau si ahcun zeihmanh a tlamtling kho hnga dingmi si lo i pakhat te a vun bau zongah khan hi program hi a tlam a tling hnga lo dingmi si caah hi a tlin khawhnak hnga ding ca i thazaang caan a rak cheumi u le nau rianṭuanpi hawi nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei ti zong kha lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duh. Cun thawngthanh dingmi ahcun kan hngalh cio bantukin Hakha khua chungah COVID-19 tlangrai a karh chinchin rih i a zawr deuh cang lai kan ti, a zawr cang rua kan ti, thaizing ah a karh ṭhan, mizaw cu zat an hmuh ṭhan hna ti si lengmang i nizan zong ah khan pahlei hnih masi kha an hmuh ṭhan hna. Cutluk cun mizaw thar hi hmuh lengmang a si rih i cu si caah Hakha hi taihthlan awk kan thla rih lo i zalong tuk in um awk kan ṭhat rih lo caah lockdown chiahmi kha vun samh ṭhan si i August thla ni kua in ni 15 tiang kha lockdown chap a si rih ti kha thawng vun in thanh ta ṭhan kan duh hna. Atu cu Hakha Township Public Health Care timi committee a ummi cu nih cun ṭuanvo an lak cang i cu nih cun hi COVID kong he pehtlai in a herhmi vialte kha an kan tlangtlak lai i an kan ṭhithruai cang lai. Atu zong hi anmah nih nawl chuahmi si cang i a si khawh chungin kan ram kan khua a dam khawh nak hnga ding caah le kan him khawh nak hnga ding caah zulh cio kan i zuam hna lai. Atu hi zarh thum hrawng ai pehnak si cang i tu hi zarh hmai zarh cun zarh linak ma si cang lai cu. Kha chungah voikhat hmanh dawr khar a duh lomi zong rak um rih si. Cutluk cun nawl kan ngai lo i cheukhat cu phaisa ka hmu paoh ahcun za ko tiah a timi kan lo nain nan lungtak cu va si lo kho men. Nan a leng le kan in hmuh hna nak ahcun an duh le zawtnak cu ka dawr ah nan vai kaih dih ko hna seh. Keimah phaisa ka hmuh cun a za ko tiah a timi kan lo i a si khawh chungin zumtu mithiang hna kan ram kan khua kan dam khawh nak hnga ding caah le hi COVID-19 in kan ven khawh nak hnga ding caah sung a herhmi sung rih ko hna usih. Nihin ah nan hngal loin hi a zawmi hna thlopnak ca i caan a pemi, thazaang a pemi, nun a thapmi volunteer le kan sibawi te le kan nurse te zeitluk in dah an tem i cu pinah kan pastor te he tiah tlangtlan a chuak a vakmi zeizat dah an um, zeitluk in dah an tem ti hi kan ruahpiak hna lo. Cutluk in mizaw pakhat a zawt tikah harsa ngai in an thlop an bul hna i an zohkhenh hna lio ah cheukhat cu zawtnak karhtertu dingah lam cungah he te herh lo ai chawkmi, mask zong ai huh sai lomi, dawr lamka ai chawkmi, cun chunitlak te dawr a awngmi zong a hung hungmi zong kan um rih ṭhiamṭhiam i a poi ngaingai. Cucaah cun na sunghmi um ve ko lai, sung ve ko, midang zong an tem ve ṭhiamṭhiam i pakhat na zawtter i pakhat zawtnak na dawr ah an i kaih ruangah khan sibawi te le nurse te le volunteer pawl an buai tuk ti kha hngal law. Atu i COVID-19 dohnak ding ca i Hakha i hman hnga dingmi budget hi a tam taktak. Hi budget hi khi development caah ṭhanchonak ding caah phunphio hi caah rak hman si sehlaw zeitluk in dah a ṭhat hnga tiah ka ti. Asinatein zawtnak kan tawn cang hnu cun ṭhanchonak cu tuah manh si ti lo i minung nunnak khamh cu a hauh cang caah budget ting thong riat dengmang dih in atu hi tuahmi a si. Cu tluk in ramchung ramleng in phaisa dih in he tiah Khrihfabu phaisa zong dih in rian ṭuan si lio ah zawtnak a karhtertu tlangrai a phawzamtu ah na can sual si ahcun a poi taktak lai caah fakpi in tuzing ah hin nolh ṭhan ka duh i naite ah khan khi kan kawlam in kan rak vak i kan au kan au khi chauhlan sung tiang kan au kan au pa bu zong cun kan rak kir lei ah khan a khar lo mi an khar hlei lo. Kharu kharu tiah kan au zong ah a khar lomi cu an khar hlei lo. Lung hi minung lungthin si loin hi lung taktak hi a hakmi lung khi va si sehlaw cu a lo i a bikin Dawthar market i a ṭhumi hna hin ti hi a zuarmi hna nazi pali zong ah an ṭhu ṭhiamṭhiam. Tuzing ah live a zohmi lakah nan tel ve sual si siah cun ṭha tein Kawlram zawn ruat buin kan harsatnak um cio ko e ka zuar lo ahcun dah ka ei lai tiah nan ti men ko lai sinatein hin ti hi cu nazi zingka zingka in nazi pakhat tiang kha zuar khawh si ko i cu pin i na va samh rihmi kha cu phung zulh phung suaimi a si ti lo caah le na zul ti lo caah kha chung te na hmuhmi khan i za ko law pakhat pin kha cu kan ṭhut piak hna ti hlah u ti zong kha vun sawm ta le vun nawl ta ṭhan kan duhmi hna si. Cucaah kan khua hi COVID-19 kan i ven khawh nak hnga ding caah kan dihlak in nawl kan ngaih hau i zulhphung hruaitu hna nih an kan serpiakmi hi ṭha tein kan zul hna lai. Hmaizarh lei in cun ṭuanvo latu hi hika lei COVID 19 Response Committee lei in ṭuanvo lak si cang lai caah fak deuh zong in an kan rengh kho cang. Kan hnu lio kha cu pastor te nih ṭuanvo kan lak tikah kannih cu dantatnak nawl zong kan ngei lo, dantat zong kha kan thlachiat pah. Atu cu hmaizarh in cun kanmah kan si ti lai lo i COVID taihphiah i kan ti lai cu COVID Response Committee nih ṭuanvo an lak cang lai tikah cu ahcun atu i nawlngeitu hna zong an i tel i pastor te zong an i tel ṭhiamṭhiam i cuticun rianṭuan si cang lai i fak deuh te zong in dantatnak tiang zong in rengh khawh si cang i dantat ṭih ruang i dawr vun khar ka cu ka cu au tukmi si. Dawtnak in khualram dawtnak in dawr khartu kha kan duhmi si caah si kho chungin na dawr ah mibu an i bung lo nak hnga ding caah le a bikin eidin dawr hrimhrim cu changreu ti bantuk zuarnak dawr hrimhrim cu nan dawr hmai ah tampi mi an dir i peruk cu chim lo an tong dengmang bantukin an dir tikah hin ṭihnung taktak mi dirhmun si caah mizaw an tam chin lo nak hnga ding caah le zawtnak a karh chin lo nak hnga ding caah fakpi in i ralring hna usih ti kha ka han live in thawng vun thanh ta ṭhan kan duhmi hna si. Cun a zaw a fakmi kan um sual si si ahcun cheknak ni an tat mi an khiahmi um lai i hika a ṭhaka tungah check khawh zong si ve. A ṭhaka tungah ni hnih ni cun nili ni le zarhteni ni hnih ni nili ni le zarhteni ah suimilam 10 in 12 tiang kha a ṭhaka tungah COVID-19 ngeih le ngeih lo i zohternak check khawh a si ti kha hika hin a thong kan in thanh ṭhan hna i tlawmpal na ruhkhua hna a fah pak pah si si ahcun vai check ko. A lak tein check si ko i paisa zeihmanh dih lai lo caah vai check law nai check si ahcun positive na si sual si si ahcun ṭha tein a dang tein thlop na si lai caah chungkhar zong na chawt hna lai lo. Cu si lo i nai check duh lo si si ahcun nangmah lawng si lo chungkhar vialte chawnh dih si lai i kha rian kha a har takmi si. Chungkhar dihlak in center um dih zong a foi lo. Chungkhar dihlak in chungkhar ah i zohkhenh zong a foi lo. Oxygen dur he tiah inn ah pek zong kha a foimi si lo caah pek awk zong um lo kho men. Cu si caah si kho chungin kan veng hna lai i kan ruhkhua hna a fah pah si si ahcun a tuan khawh chungin checknak center ah i check hna usih ti zong kha vun chap ṭhan ka duh i cun nawlngeitu lei in checknak caan an rak khiahmi zong um kho men. City Hall ah hika Myo Kham ah an rak tuah caan zong um lai i kha bantuk zong ah khan i check khawh ṭhiamṭhiam si. Anmah nih an ni khiahmi a caan te khan thawng zong kan i thanh pah hna lai i nan zawt le nan dam pah lo si si ahcun vun check cio u ti zong kha thawng kan in thanh ṭhan hna. Cun kanmah Khrihfabu chungah Pathian thawngin tu ahcun zawtnak a cei tukmi cu kan um ti lo i Bawipa nih kan zaangfah i damnak dam lei an panh thluahmah cio hna. Bawipa sinah thla kan in campiak cio rih hna lai. Cun a dangdang a zaw fakmi kan hngalh lomi hna zong an rak um sual si si ahcun kan Viber group te ah khan kan thlah cio hna lai i ani dam lo kha thla kan campiak hna lai, ani dam lo kha thla kan campiak hna lai, thla campiak usih tiah thawng kan thanh cio hna lai. Nizan zong ah khan hmuisung nu a dam lo i Mandalay lei ah i zohter awk ah a kal timi kha Viber ah thawng an rak thanh i thla zong kan campiak piak cio hna i an ca zong ah tuzing zong ah thla kan campiak chih rih hna lai. Dam tein Mandalay in a rak kir ṭhan khawh nakhnga ding ca zong ah thla kan campiak hna lai. A dangdang kha bantukin a zaw fakmi kan um si ahcun innpa zong nih maw silole mah pumpak chungkhar zong nih rak thla cio u law thlacam tal in a si khawh chungin kan i bawm cio hna lai ti kha thawng vun thanh ṭhan ta kan duhmi hna si. Cun kan nu le nih zarhteni fatin te thlacamnak mah le inn cio in thlacamnak caan an i phawi cikcin thlacam an ngei lengmang i kan i lawm taktak. Thlacamnak lawnglawng hi kan ram vennak ding caah le kan ram damnak hnga ding caah biapi tukmi le herhmi si caah nihin ah thla kan campiaktu kan nu le dihlak cung zongah kan i lawm tuk timi zong kha lawmhnak bia hika hmun hin vun nolh ta ṭhan ka duhmi si. Cu vialte cu kan thawngthanh khawhmi sisehlaw Pathian bia kan rel ṭi ṭhan hna lai i tuzing kan rel hnga dingmi hi biaphuan dal 19 a si lai. Biaphuan dal 19 caang khat in a dongh tiang caang 21 tiang ummi cu kan vun rel ṭi dih ko hna lai. Biaphuan dal kua kan hmuh cio si ahcun a lenglei in kan zohmi hna zong live in zohmi hna zong nan Baibal kha i lak cio u law dusa tein tar zong nih mit khua hmu kho ti lomi mit ṭha ti lomi hna zong nih zul kho ding khan dusa tein kan mun rel chin hna lai. Bawipa bia si bantukin Bawipa ṭihzahnak he dir bu tein a bia vun rel hna usih. Biaphuan dal 19 caang khat in kan vun rel hna lai. Cu hnu ah cun a thang ngaimi mibu nganpi aw kha van in ka theih i, Hallelujah! Khamhnak le sunparnak le upatnak le huham ṭhawnnak cu Bawipa kan Pathian ta a si. Vawlei kha a hornak in a thurhhnawmhtu a liannganmi hlawhhlangnu kha bia a ceih cang caah a biaceihnak cu a hmaan i a ding. Cun a salle hna an thisen a rak chuahmi hna ruangah teirul a cham cang, tiah an ti. Cun Hallelujah, a kanghnak meikhu cu a zungzal in a zungzal tiang a kai ko, tiah an ti ṭhan. Cun upa 24 hna le thilnung pali hna cu bawiṭhutdan cungah a ṭhumi Pathian hmaiah khan an kun i an biak i, Amen, Hallelujah, tiah an ti. Cu tikah bawiṭhutdan cung cun aw pakhat a thang i aw nih cun, Nannih a salle le amah a ṭihmi vialte hna, mihme he mingan he kan Pathian cu thangṭhat ko u, tiah a ti. Cun mibu nganpi aw bantuk, tilian thawng bantuk le khuaritor thawng bantuk kha ka theih i aw nih cun, Hallelujah! A lianngan bik Bawipa Pathian nih a uk cang. Kan tha nuam in i lawm u sih law amah cu sunparnak pe u sih. Zeicahtiah tuufa nupi ṭhitnak caan cu a phan cang i a mo zong timhcia in a um cang, tiah a ti. Cun linen puan ṭha a thiangmi le a tleumi in i thuamh i awkah monu kha an pek cang. Zeicahtiah linen puan ṭha cu mithiang hna i a dingfelmi an rianṭuannak kha an si. Cu tikah a ka thawh i, "Ṭial tuah, tuufa nupi ṭhit zanriah rawldanghnak i kawhmi hna cu mi thluachuak an si," tiah a ti. Cun a ka thawh ṭhan i, "Hi bia hna hi Pathian chimmi bia biahmaan an si," tiah a ti. Cun amah biak awkah cun a kehram ah ka bawk. Sihmanhsehlaw a ka thawh i, "Zohhmanh, hitihin na tuah awk a si lo. Kei cu na rianṭuanpi hawi sal le Jesuh tehte khannak a cohlangmi na unau pei ka si ko cu. Pathian tu kha bia. Zeicahtiah Jesuh tehte khannak cu a biaphuanmi i a thlarau a si," tiah a ti. Van hun cia in a um kha ka hmuh i, zohhmanh, rang rang pakhat a um. Cun a cung i aa citmi cu zumhtlak le a hmaanmi tiah an auh i a dinnak in bia a ceih i ral zong kha a doh. A mit cu meizik bantuk an si i a lu cungah bawiluchin tampi aa chinh. Ahohmanh nih an hngal lo i amah lawng nih a hngalhmi min aa ṭialmi kha aa put. Thisen ah hnimmi angki fual kha aa hruk i a min cu Pathian Bia tiah an auh. Cun linen puan ṭha a rangmi le a thiangmi aa hrukmi van ralkap hna nih rangrang cung in amah cu an zulh. Miphun hna kha sam awkah a kaa in a har ngaingaimi vainam pakhat kha a chuak. Cun amah hrimhrim nih annih cu thirfung in a uk hna lai. A lianngan bik Pathian thinlinhnak le thinhunnak mitsur nennak kha amah hrimhrim nih a lamh lai. Cun a angki fual cung i cung le a phei cungah siangpahrang hna i siangpahrang le bawi hna i bawi timi min kha a ṭial. Cun innka i a dir komi vanmi pakhat kha ka hmuh. Cun aw pakhat aw thangpi in a au i vanlai i a zuangmi va vialte kha ra u law a liannganmi Pathian zanriah dum awkah i pum tuah u. Siangpahrang hna, ralbawi hna, a ṭhawngmi hna sa, rang sa le a cungah a ṭhumi hna sa le mi vialte miluat le sal, mihme le mingan hna sa kha ra ei hna u, tiah a ti. Cun rang cung i aa citmi le a ralkap hna kha doh awkah sahrang vawlei siangpahrang hna le an ralkap hna an i pumh kha ka hmuh. Cu tikah sahrang cu an tlaih i amah he cun a hmaiah hmelchunhnak a tuah i sahrang chingchiahnak le a milem a biami le mi a hlengtu hna profet deu zong kha an tlaih chih. An pahnih te cun kat mei alh tili chungah an nung in an hlonh hna. Cun rang cung i aa citmi kaa in a chuakmi vainam cun a tangmi vialte kha an thah dih hna. Cun va vialte hna nih cun an sa kha khim cikcek tein an ei hna. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Siacun tucu pekchanhmi ca thlacamnak keimah nih ka vun ngei ta lai. A thiangmi kan Pathian Bawipa, na cung kan i lawm tuk hringhran. Khamhnak a lak tein na kan pek lawng si loin vawleicung khua kan saknak ah kan herh hnga dingmi chawleva i le din awk thilri phunphun na kan pek i na thluachuahmi tampi kan comi chungin kan sian tawk te. Tuzing ah ka pa na hmaika ah kan nak put ṭhan i ka pa petu thinlung a hmutu nangmah na si. Nihin ah an pekchanhmi vialte hi na cohlan piak hna i an chungkhar le pumpak an nunnak ah thluachuahnak a let tampi in bunghnawh ṭhan rih ko hna. Bawipa peknak ah zeitik hmanh ah tei hnga lo dingmi Pathian na sinak kha an fiang chinchin i midang sinah tette khan awk tampi a ngeimi an si khawh nakhnga ding ca zongah thla ka cam. Ka Pa, nangmah caah siang tein a pemi hna thinlung nangmah nih na hmuh dih hna an chungkhar le an nunnak cio ah Bawipa nangmah thlarau hawikomhnak thlarau thluachuahnak zong a thar in tlung ṭhan ko seh. Nangmah thlarau nih hruai hna law an chungkhar ah nangmah nih uk ko hna. Hi an chawva an pekchanhmi vialte zong hi nangmah ram kauhnak ding caah le thlarau tlau tlaihnak ding caah le na Khrihfabu nih a herh ning in rian thiang ṭuannak ding caah si ko seh. Lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zingcaan zongah mah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan pe ṭhantu Bawipa min thiang thangṭha seh. Dantat siang lo timi in thazaang kan la ṭi hna lai. Kan sual bang le maw kan palhnak bang lehrul siang lo dawtnak kan sualnak bang kan lehrul sehlaw ahodah a nung kho lai? Mi nih le seh kan khat hmanh duhnung in kan nung kho lo. Misual le mipalh lawngte pei kan si cu. Fale sual ruangah dantat siang lo tu kan pa a si caah kan nung kan dam. Fale sualnak bangin lehrul a kan siang lo tu a si. Hallelujah. Dawtnak ruangah kan si ki dawtnak ruangah kan tuk tawn. Cucu dantat si lo. A fale caan ah fungfek zongin kan tuk kha philh hlah. Vawlei phung in cun misual mi kha dantat an si ṭheo tawn. Siseh van lei phung in misual kha cawnpiak le chimhhrin kan si. Dantat hmang Pathian si lo, chimhringtu Pathian a si. A dawt tukmi fa kan si kha va philh hlah. Fale sual ruangah dantat siang lo tu kan pa si cang kan nung kan dam. Fale sualnak pangin le rul kan siang lo tu a si. Hallelujah. Dawtnak ruangah kan si ki dawtnak ruangah kan tuk cucu dantat si lo. A fale kan ṭhatnak ding a si cun a caan ah fungfek zongin kan tuk kha philh hlah. Mi cheukhat nih cun an pem lo ca hitihin an puivai. Zawt le fahnak le sungzatlaknak pakhat khat an ton tikah Pathian dantatnak a si tiin an hrum i an au. Dawtnak ruangah chimhhrin kan si an pem lo. Fale sual ruangah dantat siang lo tu kan pa si cang kan nung kan dam. Fale sualnak bangin le rul kan siang lo tu a si. Hallelujah. Dawtnak ruangah kan si ki dawtnak ruangah kan tuk tawn cucu dantat si lo. A fale kan ṭhatnak ding a si cun a caan ah fungfek zongin kan tuk kha philh hlah. Thlichia le tile lak ah mupi bang thazaang la law lungdong le hnawt in va um hrim hlah. A fale an ṭhatnak ding a si cun a caan ah fungfek zongin kan tuk kha philh hlah. A fale kan ṭhatnak ding a si cun a caan ah fungfek zongin kan tuk kha philh hlah. Siahcun kan dihlak tein Pathian sinah kan ram le kan miphun, kan khua le kan ram mizaw midam lo hna caah thlacamnak kan ngei hna lai i nan umnak hmun cio in Pathian sinah thlacam ṭi ding kan sawm hna, thlacam ṭi hna usih. Hallelujah thiangmi ka Pa, tutu Pathian na cung kan i lawm tuk Bawipa. Hi vawlei kan nunnak ah tutu Pathian vei tampi kan duh lomi harnak kan tong i ngaihchiatnak mitthli tlaknak kan ton lio caan ah tutu Pathian na cungah vuivai in kan um tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa, nang cu Pathian na si, kannih cu Bawipa tlak bantuk menmen na sermi Bawipa thaw na kan hlanmi minung menmen kan si na cungah vuivai ngam ding kan si lo i tutu Pathian harnak hla zong kan in thangṭhat i Bawipa kan ṭah bu zong kan in biak i biaktlak Pathian na si. Nihin zing tiang vawlei ah Bawipa niceu kan hmu rih zong hi Bawipa na zaangfahnak ruang a si. Niceu a hmu ti lomi Bawipa mual a liam cangmi hna le tutu Pathian harnak a tongmi vialte hna zong nih dawtu Pathian harnak kan ton bu zong an biak a tlakmi Pathian na si kha kan hngalhter law kannih cu Bawipa tlak men kan si. Nang cu Pathian na si hi Bawipa kan thinlung dihlak in Pathian bantuk kan in biak i Pathian bantukin kan in thangṭhat thiam nakhnga ding ca Thlarau Thianghlim Bawipa na mi vialte hna kan thinlung rian run ṭuan ṭhan law nangmah lila na biathli kan theihter ṭhan na kong kan run kan fianter ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Aw hallelujah thiangmi kan Pathian Bawipa kan ram le kan miphun kan zoh tikah duhtu Pathian tu lio caan ah hin Bawipa kan duh lomi thil tampi kan tong i duhtu Pathian nifate Bawipa kan sian lomi hna fanu fapa hna le hawi le kom hna le Bawipa nu le pa hna nih a kan liam tak i Bawipa a hlan ah nu le pa chungkhar a rak tling tawnmi hna fale he chungkhar tling teng khuasa tawnmi hna Bawipa fanu fapa cheukhat ngakṭah an i cang i Bawipa nu le pa cheukhat cu fanu a ngei tawn hna fanu ngei ti loin le fapa ngei ti lo Bawipa vawlei ah ngaihchiatnak ṭahnak mitthli tlak hna phun kip kan tong ko dawtu Pathian sihmanhsehlaw kan Pathian hi thil vialte kan ton hi Bawipa na kan philh ruang le hnu na kan chiat ruang ah si hrim hrim lo ti kan zum i Bawipa zeitik hmanh ah a dawt cangmi hna Bawipa a hlaw ṭhan lo tu kan Pathian na si kha kan hngalh i na dawt cangmi hna cu a zungzal na kan dawt ti kan hngalh kan i lawm tuk ka Pa na min thiang kan in thangṭhat ko. Na kan dawtnak a ngan tuknak cu dawtu Pathian cross cungah Jesuh Khrih na thihter i vailam cung Bawipa thisen na luanter i cu thisen thawng cun kannih vialte Bawipa thiannak a ngei lomi dinnak ngei lomi kha Bawipa miding mithiang ah na kan cohlan i na fanu fapa si awk kan i tlak lo nan Bawipa na fanu na fapa na kan cohlan i fanu fapa kan sertu kan Pathian na si caah kan Pathian na min thiang kan in thangṭhat na cungah kan i lawm tuk. Hi thluachuahnak vialte hi Bawipa kan phut lomi thluachuahnak na sinin kan comi na zaangfahnak na dawtnak a langhnak kan si. Na min thiang kan in thangṭhat. Aw dawtu Pathian, vawlei cungah caan tawite nung ding an sermi kan si. Vawlei cung caan tawite kan nun chungah dawtu Pathian kan pawngkam ah sualnak nih a chuahpimi harnak phun tampi kan tong ko. Dawtu Pathian kan ton lio caan zongah zumtu na fale hna hi Thlarau Thianghlim in kan sungin Bawipa biathli kan ruah ṭhan law Bawipa vawlei hi hmuh zia kan thiam i vawlei cungah zeidah a cang ti dawtu Pathian van lei mit in zoh kan thiam i Bawipa inkhawhnak thazaang kan ngeihnak hnga ding nangmah lila kan in herh ṭhan i Bawipa nangmah lo cun minung nih vawlei hi Bawipa karhlan zia kan karhlan pi zia kan thiam lo i Bawipa kan ca vawlei hi ṭahnak ah an cang tawn. Sihmanhsehlaw dawtu Pathian ṭahnak lak zong Bawipa nangmah hi kan kal ahcun Bawipa chunglei nun ah lawmhnak kan pe khotu kan Pathian a si. Bawipa minung nih a si kho ti lo kan i lawm kho lai lo kan ti lio caan ah Bawipa mi nunnak chungah lawmhnak a pe khotu hnangamnak khuaruahhar in Bawipa kan nun ah kan pe khotu kan Pathian na si kha kan in zumh i Bawipa atu zong kan ram le kan miphun caan a sin zaangfah le thla kan cham ṭhan. Dawtu Pathian kan ram chungah minung tampi Bawipa harnak a tong i Bawipa ral ṭih ruangah ral nih Bawipa an inn le an lo an khanghpiak mi hna le an inn le lo an hrawhpiak hna Bawipa an fanu fapa an tlaihpiak hna i an dawimi hna a tli a zammi hna thingtang ramtang ah ruahsur lak le cangvat lak le Bawipa nikhuachia lak ah a tli a zammi hna bawhte ngakchia hna he a tli zammi chungkhar minung tampi um cu vialte hna zong kan Pathian nangmah nih cun na philh hrim hrim hna lo ti kan zum i Bawipa an tli kan zamnak hmun kip ah himnak a pe khotu hna kan Pathian na si. Bawipa a kilveng khotu hna kan Pathian na si run zaangfah ṭhan hna law kan Pathian cuticun Bawipa an inn an lo ci an hrui ṭhan hna i Bawipa hnangam te kan ram chung khua kan sak ṭhan khawh nakhnga ding ca kan Pathian na sinah hmasabik zaangfah in thla kan cam. Kan ram a thil cang vialte a hmu duhtu kan Pathian na si. Kanmah misual hmanh nih Bawipa a ṭha lo tiah kan timi cungah hin a ṭha na timi si hrim hrim lai lo sihmanhsehlaw dawtu Pathian hi thil ṭhalo chungin le Bawipa kan tonmi khuaruahhar vansannak vialte chungin Bawipa fianternak kan duhmi thil run kan fianter law hngalhternak kan duhmi biatak kan hngalhter ṭhan law kan Pathian nung hi harnak lakah nangmah he kan i naih chinnak ding ca thluachuahnak run kan pe ṭhan law kan nunnak kha biathli run kan ruah ṭhan cio ko so te na sin a zaangfal in thla kan cam. Bawipa harnak tongmi vialte hna ti le rawl kong zongah Bawipa tu lio caan ah ei awk ṭhi ṭha ngei ti lomi le Bawipa ei din awk ding ca lungretheimi vansangmi an um sual si ahcun kan Pathian zu le va hmanh rawl lo a chia hna lo tu a cawm kengtu hna kan Pathian nih cun dawtu Pathian na philh hrim hrim hna lo ti kan zum ei Bawipa zeihmanh kan bawm kho lo hna kan bawm kho hna lo nain hika hmun in Bawipa bia an chungin an ca thla kan campiak hna kan Pathian nung ral tuknak a dawtu Pathian kan mino tampi Bawipa fing le tlang le culin a vakvaimi kan mino vialte hna zong Bawipa a humhim khotu hna zen le kuan le zum le ha le khotu hna kan Pathian na sinah an ca zaangfah na thla kan campiak hna. Nihin ni tiang Bawipa an nun na kilven hna i kan u kan nau minung zeimawzat nih Bawipa hi vawlei nunnak kan kaltak cang dawtu Pathian Bawipa tantakmi chungkhar vialte hna zong thla kan campiak hna run hnem hram hna law dawtu Pathian Bawipa kan ram ca i nunnak petu vialte. vialte hna zong Bawipa mipi nih upat zia kan thiam khawh nak hna hnga ding ca kan Pathian nung mipi hna thinlung rian rian ṭuan ṭhan law fim rin kan chim ṭhan law kan ram ca retheitu vialte hna zong an retheihnak a philh lotu kan Pathian na si lai ca na min thiang kan in thangṭhat an retheihnak zong hi a lak na siter hrim hrim ni nikhat ahcun Bawipa kan ram zalong tein na kan chiah ve i Bawipa teinak na kan pek ṭhan nak hnga ding ca na sin zaangfal in thla kan cam. Kan Pathian culawng silo Bawipa COVID pulrai ruangah minung tampi tu lio caan ah Bawipa khuaruahhar vansang khua sami le Bawipa zohkhenh hami minung tampi um thi cuahmah mi Bawipa oxygen hmanh dawp awk in thlithiang hmanh dawp aw hmu ti lomi le Bawipa a dawp kho ti lomi mizaw micei mizual vialte hna ca an ca thla kan campiak hna. Bawipa damnak pe khotu taktak cu Pathian nangmah lawng lawng na si. Vawlei cung fimnak zong nih Bawipa a damh kho ti hna lo i vawleipi nih kan buaipi mi zawtnak hi dawtu Pathian Bawipa nangmah nih cun na damter khawh ko te run in langh ṭhan law nangmah bochan in Bawipa thla a cammi vialte hna nangmah aan aumi vialte hna zumtu na mithiang hna mizaw mifak hna cungah Bawipa damnak thluachuah tlung hram seh law Bawipa an damnak thawngin kan Pathian nung Pathian taktak na si kha an in pem i nangmah le kar an hlan i kan Pathian nangmah he aa pehtlai ṭhanmi fanu fapa zumtu an si cio nak hnga ding ca an thlacamnak aw a theitu kan Pathian na si ṭhan nak hnga ding ca na sin thla kan cam i damnak an hmuh nak hnga ding ca kan Pa hika hmun in zaangfah kan in hal ṭhan. Dawtu Pathian culawng salon Bawipa kan ram chung i Bawipa harnak kan ton lio caan a bawm chantu dingah ramdang i khuasami kan miphun hawi vialte hna cung thluachuahnak tlung hram seh Bawipa an cungah an chungah Bawipa dawtnak na chia cuticun miphun hawi zawn ruahnak na chia Bawipa an ngeih hlei si loin an ngeihmi chungin dawtu Pathian kan miphun hna ca tiin kan miphun khamnak ding ca tiin Bawipa chaw le va pek in a ṭangmi hna le Bawipa thalazang in thalazang a chu a ṭangmi vialte hna kan sibawi vialte hna Bawipa rianṭuantu vialte hna ramkhel le rianṭuantu si hna seh dawtu Pathian thalazang eidinnak in Bawipa mi a pe a chan a bawmtu si hna seh dawtu Pathian Bawipa sibawi te rianṭuannak in Bawipa sila in bawmchantu vialte hna cungah thluachuahnak tlung hram seh law hi tluk in thluachuah petu hna mi bawmchan khotu dirhmun ah a chiatu hna kan Pathian nih cun a min tiang kan in thangṭhat i bawmchantu dingah dawtu Pathian ramdang unau tampi a kan chiahpiak i an thinlung chungah Bawipa nangmah nih rian na ṭuan i kan nih ka hmun ram chung khuasa mi vialte hna bawmtu dingah a hmangtu hna kan Pathian na si cawng na cungah kan i lawm tuk. Kan Pathian na khuakhan mi cungah na min thiang kan in thangṭhat. Na khuakhan mi na palh bal hrim hrim lo ti kan zum i ka pa kan hna ngam ko. Minung lei khuaruahnak Bawipa kan lung a dong tawn ko, kan thin a phang i kan lungre the tawn ko. Sihmanhsehlaw dawtu Pathian hi vialte a hngal dihtu le hi thil hna pin lei ah a um zungzal mi Pathian, hi thil vialte hna cung nawl ngeitu Pathian kan in ngeih kha kan hngalh ṭhan i cu Pathian nih cun na kan dawt ti kan zumh i Bawipa na kan dawt tuk ca fapa ngeihchun tiang na kan pek ti kan hmuh tikah kan hnangam na cungah kan i lawm tuk. Bawipa ram chung i Bawipa mizaw mifak vialte hna ca siseh, Bawipa kan nih Khrihfabu chung Grace Khrihfabu chung zongah Bawipa mizaw mifak damlo hna ca thla kan campiak hna tu lio hmui sung nu zong siseh, siakluai te chungkhar siseh, sui hnin nu tiang sana cu dawtu Pathian nangmah nih run zaangfah hna law dawtu Pathian damnak tlam te an hmuh ṭhan khawh nakhnga rauh hlan ah Bawipa dam tein vawlei caan an hman ṭhan khawh nakhnga an ca thla kan campiak hna. Mi dangdang an min in kan chim khawh hna lomi le a zaw a fak mi thawngpang kan theih lomi hna vialte cung zongah damnak pe khotu hna kan Pathian na damnak kut kha an cung run samh ṭhan lo kan Pathian. Cuticun na sinin damnak tlamtlin hnu Bawipa na ṭhatnak tette a khang kho i Bawipa na ṭhatnak mipi hmai a chim a phuang khotu an nunnak ah dawtu Pathian thluachuahnak a pe ṭhantu hna ka Pa nangmah na sinak hnga ding ca na sinah zaangfal in thla kan cam. Kan caan a tuahmi thil vialte cungah kan i lawm tuk. Thluachuahnak na kan pekmi vialte kong na min thiang kan in thangṭhat i Bawipa vawlei cung kan mit in kan hmuhmi, kan hna in kan theihmi le kan tong kan thammi thil vialte hna ka Pa na sinin kan phutmi zeihmanh a um hrimhrim lo. Zeizong vialte kan nunnak lila kan kut kan ke kan zeizong te kan damnak hin na zaangfahnak kan phut lomi na sinin kan comi thluachuahnak an si ca na min thiang kan in thangṭhat. Kan ca thil ṭha a tuah zungzal i kan ca rem a ruat zungzal tu kan Pathian na si ca na sinah lawmhnak bia chim buin Khrih min in thla kan camṭi kan Pa kan Pathian. Amen. Hello. Nihin online hmunkhat te ah rak i pummi zumtu mithiang vialte hna ka hmun hin nan kut kan in tlaih hna. Bawipa chuahnak in pe cio ko hna seh. Covid rai in siseh, ralkap tukthahnak le hriamhna kut hriam har kut chungin siseh, him tein Bawipa nih kilvenmi mithiang vialte Bawipa hmai ah damnak le lawmhnak kan hmuhmi Pathian thawng a si. Hmunkhat te ah keimah he kut thlirnak in kan kut i tlai tu hna usila kan kut Bawipa sunparnak ca van thlir ta cu kan vorhlei kut Bawipa sunparnak van pe ta cio hna usih. Hallelujah. Kut a thlirmi vialte Bawipa chuahnak in pe ko hna seh. Ah kan i lawm taktak khat lei kap ah ngaihchiatnak fakpi a tlungmi cu ni atu zarh chung lawng te ah kan rianṭuan hawi tampi nih thlanmual an kan liam tak ti kan theih tikah ngaihchiatnak le lunglennak mitthli tampi a luang. Cu lio ah nung a dammi hna nih Pathian dah ti lo fuh awk kan ngei lo, bochan awk dang hohmanh kan ngei lo. Kan ram ah fale nau le tete kan tlaihchan tukmi hna le kan zohthla tukmi hna ramtang ah tihal le rawlṭam le ihnak rep loin minung tampi kan in hmuh hna, kan mitthlam ah nan cuang, nan harnak kan in hrawm hna, thla kan in campiak hna. Ral ruangah ti lo le rawl loin hmunkip ah a vakvaimi kan unau kan mitthlam ah nan cuang, nan paṭamnak, nan tihalnak kan in hrawm hna, thla kan in campiak hna. A caan a phak tikah lunglawm tein nan mitthli nan ṭahnak hi lawmhnak mitthli ah Bawipa nih a canter te ko lai ti hi kan thlacamnak a si. Bawipa nih in kilveng cio ko hna seh. Tuzan zongah tuchun zongah hin Pathian bia hrawmnak caan ṭha kan hmuh ṭhan i nihin i Pathian bia hrawm dingin Cathiang von rel ka duhmi cu kuatkhatnak Timote dal hnih nan hngalh ngaimi Baibal caang a si. Kuatkhatnak Timote dal hnih caang linak te hi ka von rel lai i Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh. Ka nolh rih lai. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh. A fiang van fianter dingah a hau tuk lo nain hi Baibal caang nih a chim duhmi cu kan Pathian nih a duhmi thil pakhat cu mi vialte hi piangthar dih hna sehla Pathian dawtmi fa an si hi i hngal dih hna sehla cun biatak hi hngal hna seh ti hi Pathian kan Pa nih a duh ee tiah a ti. Cucaah tuchun ni caan ah hin kan hnu zarh ah ka chim bantuk khan biaknak kan timi Pathian kan biaknak ah hin biaknak pawngte biatak pawngte ah um ṭung i biatak hngalh lo a um kho ve. Baibal ca rel pah ve ko nain biatak chungah um lo a fawite. Hla zong hi sak ve lengmang, thla zong hi cam ve lengmang i thawhlawm zong thawh pah ko bu hin biatak um biatak ah um lo a rak fawite. Cucaah tuchun ah hin a fawinak le a tawinak tein Pathian biatak ah a um le Pathian biatak ah kan um ti le biatak ah kan um lo ti hi zei nih dah a fianter, zei khi dah aa dannak a si ti khi tawite chim kaa zuam tuah lai. Pathian biatak te kan au cio ko i Pathian biatak ṭanh a herh ti cu kan chim cio ko nain biatak ṭanh khi zeidah a si set i biatak in um hi zeidah a si ti hi kan i fiang cio maw? Nan fian cio mi zong kha a si ko lai i nan theih cia mi zong kha a si ko bu ah khan thazaang peknak le hon tharchuahnak ding caah caan tawite van ruat ṭi hna usih ti ka duh i kan Bible biakam thar ah hin biatak timi the truth timi mirang holh in the truth timi biafang hi King James Bible ah biakam thar ah hin voi 40 a ngan 40 ah aa ṭial i a biafang in voi 60 a um i cun kan Lai Bible ah khan voi a ngan 90 a um i a biafang in voi 100 le voi 50 le voi li a um i atu ka relmi kan Bible Hakha Bible timi ahhin voi 93 um me aa khat lo. Zeiruang dah macu biatak biafang cu macu i dang lengluang in a um hnga ti kha ruah lo awk a ṭha lo i Baibal ca kan leh tikah hin kan i biatak timi zong kha biatak tiah Laiholh cun kan leh i biatak tein ka chim ti zong kha biatak tiah kan leh tikah khan Laiholh a kawlnak hi kan van kawl tikah biatak timi biafang hi a vong tam deuhnak kha si. King James Version ahcun a kan zoh tikah voi 60 fang 60 te kha a um i hihi biatak a si tiah kan Bible nih a kan chim. Cu lakah cun a uar bik cem biatak a uar bik cemmi a phuangtu hi kan Bible biakam thar ah Johan a si. Johan nih Johan thawngṭha bia a ṭial lio ah siseh, cakuat pakhatnak, pahnihnak, pathumnak a ṭial tik zongah siseh, biatak kong hi voi tampi a chim i a chimmi lakah aa dawh bikmi cu kuat cakuat pathumnak a ngan pakhat a hme a ngan pakhat chungah khan ai ṭialmi cu ka mi le ka fa vialte hna hi Pathian fale hna hi Khrihfabu hna hi biatak chungah an tlong leng ti leng in a ka lawmhtertu thil an um ti lo ve ti an rum ti thawng nih a ka lawmhter lo ve cun an fim ti thawng nih a ka lawmhter lo ve zeidang zeidang nih a ka lawmhter lo ve biatak ah an um timi thawng ka theihmi nih hin a ka lawmhter ko ve tiah Johan nih hin a ṭial i Paul nih cu bia cu a lak ve i Paul nih cakuat ah a ṭial lengmang i Timote sinah cakuat a van ṭialmi cu ka fa nang cu biatak hi ningcang tein a cheu hngalmi na si awk a si biatak hi hmaan tein mi a cawnpiakmi na si awk a si cucaah saza ṭha kan timi nih cun Pathian biatak hi ningcang tein fawh an cheu hmal cu cucaah cun kan Pathian nih hin mu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti hi dakaw biapi ah a duhmi a si ee ti hi Paul nih Timote sinah forhfialnak ca a kuat i cucu biatak lei ah ṭan khawhnak ding ti hi ca voi tampi a ṭial. A ṭialmi vialte cu kan chim cawk lai lo i tuchun ni caan ah biatak le biatak lo hi fian caan a cu cang i Khrih ratnak caan zong a nai cang, kan khua caan zong a hmaan ti lo i tu hi biaknak phung sawhsawh i va dir hel sawhsawh, lungthawh caan i vai pumh, khuaruahhar caan i thla va cam sawsawh men kha a caan a si ti lo i Pathian biatak ah dir caan um caan a si cang ti cu na hngalh ciami a si ko. E Khrihfa biaknak le vawleicung biaknak dang hi an i lo hrim kan i lo hrimhrim lo. Biaknak dang nih cun tahchunhnak a biakam hlun ka chim si ahcun Judah mi hna nih Jerusalem lawng ah khan Pathian um an ti i Jerusalem i an va kal tik lawng ah khan Pathian an biak. Samaria mi hna nih Gerizim tlang lawng ah um an ti Gerizim tlang lawng ah an va biak. A lenglei ah a ummi anmah ah si loin lenglei ah a ummi Pathian kha an biak. Kan ngakchiat lio ah kan khua ah hin khuachia biami a um i khuachia a biak tik paoh ah hin hau leng ah ar a thah i ar sen a thah i a hmul a tar i phiphit a tum i khuachia kha a auh i makhan thla a cam. A inn ah cun a duh paoh kha a tuah ko ve. Pathian biak caan ah a va biak i makha Pathian. Cucaah cun biaknak dang nih cun Pathian Pathian hi anmah in khualeng lei ah a um i hmun dang ah a ummi Pathian kha anmah nih an va biak. Sinain kannih Khrihfa biaknak cu kan Pathian hi a leng ah a ummi Pathian khi kan va bia lo i kan Pathian hi kan chungah a ummi Pathian si. Hallelujah. Kan Pathian hi kan chungah a um i kan nunnak ah thlarau in a um i chunglei in a pokmi Pathian, chunglei in a rami biaknak in Pathian kan bia. Khrihfa biaknak taktak cu minung nih Pathian kan bia lo. Amah Pathian nih minung chungah aa phuang i minung hmangin amah le amah sunparnak aa pemi Pathian a si. Kan Pathian hi hmunhma nih a uk lo. Kannih cu khoika hmun paoh ah Pathian kan biak khawhnak a ruang cu kan chungah Pathian a um caah a si. Cucu biatak kan timi cu si. Biatak a si lomi cu biakinn kal caan ah an biak. Thla kan cam lai ti caan ah an biak i khikha an tuah ti lo ahcun Pathian he an um ti lo. An duhmi paoh an va tuah khawh. Thlacam caan ah thla an cam lio ah an biak nain thla an cam ti lo ah Pathian an bia ti lo. Pek caan ah Pathian cu an pe ko nain hmun dang ah Pathian ah an hngal ti lo. Nihin ni caan zongah hin Khrihfa aa ti komi hna zong hi biakinn chung lawngah Pathian a bia i biakinn lengah Pathian a bia ti lomi Khrihfa kan um ko ti hi fiang tein a lang. Pathian rianṭuantu hna lak zongah hin pulpit cungah Pathian a bia i Pathian bia a chim i innchungkhar khar ah hmun dang ah Pathian he a um ti lomi rianṭuantu tampi kan um ko lai. Cucaah u le nau vialte hna, kan Pathian nih hin a duhmi thil pahnih a um i pakhat cu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh. Khamhnak na hmuh hmasa lo ahcun zeitik hmanh ah biatak na thei kho lai lo. Biatak theih hmasa hnuah khamhnak hmuh a si lo. Khamhnak na hmuh hnu lawnglawng ah biatak na theih lai. Zeicah piangtharmi hna sin lawngah Thiang Thlarau ai phuang i cu biathli le Pathian biathuk vialte hi a fale hna sinah phuan a duhtu kan Pathian a si. Cucaah a pakhatnak cu na pianthar hrimhrim hau. Na pianthar ti hi Bible holh bak a si caah kan hmanmi si. Holh ningcang lo a si lo, Bible holh bak te a si. Cucaah pianthar ti hi i zuam zong a si lo. Pianthar ti hi ṭan luaimai zong khi a si lo. Pianthar ti cu Khrih ah nun kan chungah Pathian fa sinak chingchiahnak, Pathian fa kan si i hngalhnak Thlarau nih a kan chimhmi kha a si. Nupi kan ngeih ti kan i hngalh tuk khan tlangval nungak nih darling a ngeimi kha darling na ngeih kha na cal ah aa ṭial ve lo. Cakuat kha na paw na kut in naa put zungzal lo. Sinain na lungthin chungin darling na ngeih kha na hngalh. Na hngalhmi te nih khan aan ihter lo kha. Khua an ruahter lengmangmi telephone na zoh i amah lawng te zoh an duhtermi kha mah khakha Thiang Thlarau he aa lo bakmi hrin ṭhannak he ai lo bakmi si. Tlangval nih nungak na ngeih tikah na chunglei nun vialte a cawl dih. Nungak nih tlangval na ngeih tikah na umtu a hman lo. Aw zeitin dik na um? Aw mah kha vialte kha Thiang Thlarau nih mi theih loin kan chunglei ah bia a chimnak hmual an si i kha nih khan mi theih loin a kan nihter. Thite tlangval le nungak bia i ruahmi kha anmah lawng um kan pazup pazep te an ni ko cu. Zeicah an i ruahmi biathli kha an van theih tikah an ni anmah le anmah hna khi a thli te khin an ṭap a hau zei ti lo ah khin kha bantuk kha nun kha thlarau zong nih kan chungah a chiah ve tikah aho he kan um lo zongah lunglawmhnak a chuak, aho he i ton lo zongah mitthli hna a tla, aho he bia i ruah lo pi zongah hin lawmhnak a chuahtertu kha kan chungah a ummi cu thlarau nih cun Pathian kha a kan biakter i cucu hrin ṭhannak Pathian fa sinak a si. Cucu khoika dah a rat tiah cu zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu Khrih kong chimnak in a ra tiah fiang tein kan hmuh i Korin Rom cakuat chungah kan hmuh bantukin zumhnak kan timi hi theihnak in a um i na theih ta lo ahcun zeiti hmanh in na zumh kho lai lo. Atu lio ah Lairam ah hmun tampi cu ka mang ah hei ti phun, aw thingkung par in ka tlai ka piangthar hei ti phun, ah motor accident ka tong i ma cu cun ka piangthar hei ti phun, a hmaan pah ve ko lai nan piantharnak dingah lam an hruaitu cu a si kho men nain thingkung na tlak ruangah na piangthar hrimhrim lai lo. Motor accident na ton ruangah na piangthar lai lo. Na pianthar lainak cu a bia na theih ruang lawng ah si lai i a bia na theih hnu lawnglawng ah khan na piangthar lai. Motor na accident nak le thingkung par na tlaknak a ruang cu chimh na ngeih lo caah amah lei ah kal ding ah Pathian nih an kawhnak le an forhnak cu a si kho men nain piantharnak taktak cu a bia theihnak ah a si. A bia na theih tik lawnglawng ah na piangthar lai. Na pianthar hnu lawnglawng ah khan duhsah tein maw tam deuh cawnpiak na ngeih le tam deuh in rang deuh in Bible caan ta tlaih chan si le tuan deuh ah biatak hi duhsah tein na nun ah na fiang ceu mo lai i mi vialte nih khamhnak hmuh le biatak hngalh hi Pathian tinhmi lakah a ngan bik le a ṭha bik a si. Biatak na hngal ve cang maw? Na piangthar ve cang maw? Jesuh dawtnak chungah na um taktak maw? Atu Covid pulrai lak le ralkap lakah hin thi kho lawngte kan si. Aa fiang lomi lawngte kan si. Thaizing ah keimah zong hmu ti lo khawh, nangmah zong hmu ti lo khawh na si. Aa fiang lomi hmun ah kan um tikah hin unau zumtu nih kan fian i hrin ṭhannak kan hmu i biatak kan theih ahcun thih zong hi zei he a poi. Ral kut in kan thih zong zei he a poi. Covid zawtnak in kan thih zong zei he a poi. Zeicah? Pathian biatak nih a kan chimhmi cu hi vawlei nunnak nakin a ṭha deuhmi nunnak Bawipa nih a kan chiahpiak ko cu ta. Cucu biatak nih fiang tein a kan chimh ko cu. Hi vawlei nak nakin a nuam deuhmi hmun a um tiah Bawipa nih a kan chimh ko cu. Cucaah cun ziah cu ka hmun panh cu kan i ngaih lo. Philippi ṭialtu pa nih cun i ngaih ngai in kan hngak ko ti kha. I ngaih ngai in hngak hlang ngai in i ngaih ngai in kan hngak ko a timi cu kan hngak kun lo maw? Nihin ni caan ah hin u le nau biatak na hngalh i hrinṭhannak na ngeih i biatak hngalmi na si ahcun thi ah hin nun ah hin na nun si le amah sunparnak caah na thih si le zungzal nunnak ah a si lai hi kan i fian bakmi si caah kha biatak a hngal biatak ah a um lomi hna nih cun zeitindah Pathian an bia tiah cun an taksa duhnak in minung tisa in Pathian lei thil kha an i thim. A Pathian biak a ṭhan ti, Bible rel a ṭhan ti, i pumh a ṭhan ti. An minung sinak in Pathian lei thil kha an i thim i sualnak kan tuah sual lai tiah an i sum i sualnak kha a sum in an i sum i cun kan A Pathian lei thil hi i thim awk a sian ti anmah minung lei kap in minung duh thimnak in an i thim. Sinain Pathian biatak he ummi hna nih cu ti dan um ti ahcun Pathian nih a kan tlanhnak kha fiang tein an thei i khamh ciami ka si ti kha an i fiang i Cu tikah cun sualnak chungin thianhtertu thlarau kha an chungah a um caah an pumsa hrimhrim hi Pathian sunparnak caah an hman. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Biatak a hngal lomi hna nih cun an duh an i thim. An i thim khawh ti lo caan ah an thlah. Sinain biatak fale hna cu amah Pathian tu nih a kan thim i Pathian tu kha kan chungah a um i sualnak hi a sum in i sum a si lo ve sual teinak nun kha kan chungah Bawipa nih chia. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun a pahnihnak ah Amah hngalhnak le ruahnak in Pathian an zumh i an i pek tam deuh le an, an i lunghmuih i Pathian bia ah ai lawm loin an thil ṭha tuahmi ah khan an i lawm i biatak a hngal lomi hna cu biaknak lei i an i zuam tik paoh ah khan an diriam. Thil ṭha an tuahmi paoh ah khan an i lawm. Anmah thil ṭha tuahmi ah khan an i lawm i Bawipa bia ah khan i lawm loin anmah tuah khawhmi ah khan an i lawm. Asinain kan Cathiang nih a timi zei a ti dah tiah cun Timote kuat khatnak a ngan paruk a hme panga ah khan thinlung ṭhalo le biak biatak a ngei lomi hna chung khan santlaihnak a ngei lomi bia alnak hna kha an chuak tawn i annih nih cun biaknak ah i peknak hi miaknak lam ah an ruat. Biaknak lei an i peknak hi a miaknak lei an ruah. An i pek khawh tikah mi nih uk upat hna seh. Nun peknak le rianṭuannak an ngeih tikah an ka upat awk a si. Biaknak hi a miaknak ah an ruah. Sihmanhsehlaw biatak a ṭanhmi hna nih cun Pathian nih Pathian sinin hmuhmi zumhnak an ngeih i cu zumhnak an ngeihmi cun an thil ti khawhmi kha tam leng luang ko hmanh sehlaw keimah nih ka ti khawh ti loin mah hi ka thil tuahmi vialte hi keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Khrih thawngin a si, amah zaangfahnak thawngin ka tuah khawhmi a si ti kha an fian tikah Pathian kha sunparnak an pek i mi nih an thangṭhat lo zongah, mi nih an lawmh lo zongah Pathian nih a ka tuahtermi si, keimah tuahmi a si lo ti kha an fiang i India ram i missionary ṭuantu William Carey cu Bible ca holh tampi na let, Bible siang tampi a tuah, a thi lai te ah na thlan lung cung ah na kan ṭial lai in ti. A lehmi hna cu hika hmun ah hin William Carey a ril ko. Pathian caah rungrul bantuk men a simi William Carey a ril ko nan ti lai. Tuchun ni caan ah nihin ni kan thil tuah khawhmi vialte hi nangmah na si ahcun naa porhlaw ko lai. Keimah ka si lo ti na fian i ka chungah a nungmi Jesuh thawngin nihin ni ah ka tuah khawh timi na fian ahcun porhlawt awk pakhat um lo. Pathian lawnglawng sunparnak pek awk si. Thla kan sak khawhmi hna hi kanmah kan si lo. Nihin i pulpit cung i thawngṭha ka chim khawh zong hi keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Khrih ruangah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Unau, nihin ni caan i kan thil tuahmi vialte hi kanmah kan si lo fawh, chunglei i a nungmi thlarau le biatak thawngin fawh hi vialte kan nun hi a si cu. Hi hi biatak lawng lawng nih na fian a si ahcun va khoika hmanh ah naa porhlaw ngam lai lo i khoika hmanh ah keimah na ti kho lai lo i Bawipa lawng sunparnak na pek ko lai. Cun biaknak chung i biatak a hngal lomi hna nih cun mi sualnak hi an ngaithiam taktak lo. Ngaihthiamnak nun hi an ngei taktak lo i anmah ṭhatnak kan Pathian lungton aa timmi an si caah chunglei ah ṭhatnak sual timi kan ngeihmi kha a doh awk an hngal lo. Kan Pathian nih hin mu minung lei ṭhatnak hi pakhat te hmanh a cohlang ve lo cu. Nangmah na ṭhatnak hi a cohlang ve lo. Nangmah thil ti khawhnak hi a cohlang ve lo i amah sinin a rami ṭhatnak le amah pekmi dinnak le amah pekmi thil ti khawhnak lawng hi Pathian ah cohlan awk tlak. Nang le kei cu Calvary Cross ah thi cangmi kan si. Na thih hlan lo paoh in na taksa na tuahmi paoh hi Pathian nih zeihmanh ah rel lo. Mah kha fian a hau. Biatak nih cun zeidah kan fianter? Kannih cu cross ah a thi cangmi kan si. Kanmah ah nun kan ngeih ti lo caah kan chung i a nungmi Khrih a si caah hin kan thil ṭha tuahmi a ṭha bik hi zeihmanh a si lo ti a fiang bakmi si. A si ee. Biatak a ṭanhmi hna nih cun minung chunglei i sual kong kha an fian i kan chungah hin thil ṭha a um lo ti kha an fian i minung nun ah hin thil ṭha pakhat hmanh a um lo ti kha an fian i anmah ṭhatnak zong hi ṭhatnak kan ngeih an timi zong hi Bawipa hmai ah hman awk a tlak lo ti kha an fian i ṭhat an i zuam lo, din an i zuam lo, fel an i zuam lo. Zeidah an si? Jesuh dinnak kha ka dinnak, Jesuh ṭhatnak kha ka ṭhatnak, Jesuh felnak kha ka felnak. Keimah ka felnak um lo, ka dinnak um lo. Jesuh hi ka dinnak a si ti kha an hngalh i Jesuh ah an i din i zeizong vialte hi Jesuh ah a si ti kha an hngalh tikah vawlei ah hin an nun hi aa dawh hringhran i duh an va nung duh an nung hringhran. A palinak ah cun biatak a hngal lomi hna cu biaknak lei i peknak kha biapi ah an chiah i lenglang sualmi mi nih hngalh lomi sual an ngeih lo paoh ahcun ah ka za ko an ti. Lenglang sual, nupa sualnak maw, firnak maw, lakfapawinak maw, mi khi mi thah lai nawnnak an ngeih lo paoh ah khan cun ah kei cu biaknak ah kai pumpe ka za ko, kai pumpe ka za ko i biakinn ah hla ka sa, Khrihfa upa ka ṭuan, cucu ka tuah khawh caah mipui tling bak ka si tiah an i ruah i lenglang sualnak an ngeih lo tik paoh ah hin puitling ah an i ruah tawn. Sinain biatak a theimi hna nih cun thlarau thil le taksa thil kha a dang te a si ti kha thleidan an thiam i chunglei ah mitling lo ka si ti kha fiannak an hngalh i an ngeih i anmah ah khan kan tling lo chin lengmang tikah an i hmuh tikah an tlin lonak an hmuh deuhdeuhnak nih khan Pathian kha a naihter chin lengmang hna i Pathian lo in a lung kho lo. Thlacam lo in a lum kho lo. Tlinlonak nih hin Pathian lei ah a kan panhpi. Asinain biatak a ngai lomi cun an tlinlonak kha an thu i an tlinnak langhter in puitling ngai ah i ruah a fawite. Unau, ni doknak a phak tikah cun Bawipa nih kan chunglei thil vialte a phuan caan a phan te lai i kan kong taktak hi Pathian hmai ah kan langhter caan a um te lai. Cu tikah cun han sawng in kan tuahmi vialte, a deu in kan tuahmi vialte, mi mit hmuh in kan tuahmi sawhsawh vialte hi a deu a si lai, thli nih a chem dih te lai i kan taktak a langh tikah hin zeidah a lawh te hnga? Nihin hi mu biatak a ngalmi hna cu na innchungkhar kha zongah na nun ai biatak ko lai. Khrihfa umnak, Khrihfa biaknak zongah nai biatak ko lai. Society mibu umnak zongah naa biatak peng ko lai. Biatak a ṭatmi hna he a poinak pakhat cu hlen kan fawi tuk i mi hi kan i zumh fawi tuk. An chimmi paoh kan zumh khawh. Hlen kan fawi tuk. Zeicahtiah cun kan chunglei ah hin a ṭuh a um ve lo caah a si lai ti a si lai ti zumh si ko. A si lo ti lai a si lo tiah kan zumh ko. Cucaah cun hi vawleicung kan nunnak ah hin a biapi taktakmi cu chunglei nun tlin lonak na ngeih tikah hin biatak fa na si ahcun Bawipa na fuh chin lai. A thli tein na darok sual i na chunglei a rak i darok sual si cun Pathian kha na fuh chin lai. Asinain biatak fa na si lo i a deu na si ahcun na chunglei a darok ngaimi zong kha lenglei na hei nalh sawsawh lai i na um ko lai. Khi a um kho ngaimi si. Sia biatak a ṭanh ve lomi hna nih cun zeitin an um hoi tiah cun panganak ah kei cu mitling lo ka si ti an hngalh caan kha um ve. Mitling lo ka si ti kha an hngalh caan kha um ve nain an tlin lonak nih khan Bawipa fuhter loin sual lei ah a hruai hna. Kei tham cu hau zei relmi ka si lo. Kei cu ei cu bantuk pei ka si ka duh paoh in ka nun awk si an ti. Hlan lio i aa zuam tawnmi le biaknak ah a ṭangmi zong kha tlawmpal te sual an ngeih ahcun Pathian fuh ti loin an ngal colh i khe nun hlun ah an kir ṭhan i hihi biatak a ṭanh lomi hna biaknak i lenglang i aa zuam sawhsawhmi hna nun ah hin a um duh ngaimi a si. Zeimaw caan ahcun an thil ti khawhnak te kha tette an khaan ve tawn i e ma cu a si tiah an ti ve tawn nain chunglei nun taktak ah tlukrilhnak an ton tikah Bawipa fuh ṭhan ti loin nun ṭhing ah neh ṭhing ah nun hlun ah kir in lohtlau an hmang tawn. Asinain biatak a ṭanhmi hna cu nun hi Khrih a si ti kha fiang tein an hngalh i kanmah thil ti khawhnak mah thil ti khawhnak ah si loin Pathian thil ti khawhnak ah khan an i dinh caah khan zei bantuk harnak le zei bantuk piahtana an ton zongah harnak fakpi le zei bantuk tlukrilhnak an ton sual zongah Bawipa sinah surrender an tuah ṭhan i Bawipa an fuh ṭhan i Bawipa nangmah lo cun ka tlai lo Bawipa ka kaltak hlah mu Bawipa nangmah lo cun ka um kho lo an ti Pathian an fuh ṭhan i cuticun Pathian sinin zaangfahnak le ngaihthiamnak kha an hmuh i a hlannak zong in an ṭhawng deuh kho i cun thil thar tampi zong an cungah Bawipa nih a sunparnak a langhter tawn. Cun biatak a ṭanh deuh lomi a pasarihnak hna cu zeitin an um hoi ti ahcun Baibal caang uar khunmi te khi an ngei. Kan pa pakhat bia ka kan pa pakhat nih bia rak ka ruah i khat zong ka chim bal cang rua ka ti. Ca thawng a ka ti oi ka ti. Kei cu aw Paul cu kuat te hna, biathlam te hna, Genesis te hna cu ka uar lo cu. Biathlam cu tarpa mang si ko cu. Genesis te hna cu tuanbia an hngalh lomi tin dah vawlei ser hlan i vawlei sertu kong cu nih dah a ṭial khawh lai. Moses nih ṭial in hei ti hrawkhrol. Genesis ka zum lo, biathlam ka zum lo. Kei ka zumhmi cu maw Matthai, Mark le Luke le Johan lawng ka zum ti. Kan Bible ca hi zumh lomi zong an nei. Cu tikah cun a caan caan ah thlarau revival le pumh a nuam e civui e hei ti bantuk kha cu an i lawmhpi ngai ve nain anmah lawng te an um tikah Pathian an bia ti lo. A huhapi cu an uar ko. Pumhnak nuam ahcun an nuam ve ko. Civui caan ahcun an tha tho ve ko nain anmah lawngte Pathian an bia ti lo. Unau biatak a ngeimi hna cu mu kan Bible hi Genesis in Biathlam cauk tiang hi Pathian thawchuah hnawhmi a si i caang khat hnu caang khat a hme pakhat hnu pakhat a ngan pakhat hnu pakhat hi sullam an ngei dih ti kha an zoh thiam i amah le a caan ning tein mah hi biatak nih hin sullam a ngeih i rian a ṭuan ti kha an fian i anmah lawngte an um zongah Pathian an bia. Pathian biak taktak hi mu mah lawngte um hi daw si cu. Mah lawngte um i Pathian biak daw biak taktak si cu. Atu lio biakinn kan i pumh khawh lo lio caan hna hi daw thawhlawm pek ka a ṭhat lio caan te si cu. Nizan nai ah kan naupa pakhat nih kan hmuh bal huaha lomi kan naupa nih thawhlawm ting zakhat a van thawh an ti. Ka fale nih a fiang te cu an ka chim lo mi ka nih an ka chimh chinnak ka theihmi si. Makha Pathian biak taktak cu si. Tuchun ni caan ah hin aw Pathian a bia taktakmi hna nih cun biakinn a um ti lo zongah pastor kan um ti lo zongah Bible vialte hi mei ah an khangh dih zongah Pathian an biak ko lai. Zeicah Pathian biatu thlarau kha an chungah a um caah. Chungkhar pumhnak tuah lengmang ko nain innpa he ningcang lo um a fawite. Chungkhar ah mah duhnak lawng in khuasak fawite. Chungkhar pumhnak tuah hi a phung ah a ruah i chungkhar pumhnak tuah ngai in nun ngeih lo a fawite. Cucaah tuchun ni caan ah biatak nih cun kan chung nun ah hin rian a ṭuan i mi um lonak ah siseh, mi umnak ah siseh, zunput kan kal zongah kei khual ka tlawnnak han zunput voi tampi ka khol. Khual ka tlawnnak ah zunput ka khol tawn. Voi khat hna cu zunput cu a khat ko. A kal kho ti lo. Ti aw ṭha lo e ka va tuah. Ka va tuah i a kal ṭhan. A cawngtu pa aa lawm tuk. Amah zong nih a tuah duh ti lomi si. Tuchun ni caan ah hin kan umnak ka hmun paoh ah Pathian rian kan ṭuan i kan phaknak ka hmun paoh ah Pathian biak hi dawkaw biaknak taktak cu si cu. A lammi sin lam ve sawsawh. Revival um tiang sawh i revival um lio i i lawmh sawsawh kha Pathian biak si lo. Mah lawng te zong hi thlarau he revival um khawh si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Si he a pariatnak ah biaknak tak biaknak sawsawh biatak a ṭanh lomi hna nih cun lenglang thil ningcang umtu ṭha tuah ning ṭha kha an kawl an uar. Ah, cu thil cu ṭha ee. Cu pa cu ṭial cu ṭha ee. Cu pa cauk cu tuahmi cu ṭha ee. Ah, an tuah ningcang te ṭha ee, ṭhutdir ningcang ṭha ee. Lenglang mi thil ṭha duh nung kha an kawl i a ṭhat ti lo ahcun an bei a dong i thil ṭhalo Khrihfabu chungah a um sual ahcun ee kan pastor te si kan Khrihfa upa an si anmah he um cu anmah he rianṭuan cu mikhian si ko kan nih Khrihfabu cu an ti. Khrihfabu piahtana um tikah ningcang lo thil a um tikah rianṭuantu kha mawh an mawhchia anmah kha thiam le co i nihin Khrihfabu piangthar lak an tampi. Khrihfabu lakan revival hlasak a hua bak mi an um cu. Khrihfabu pa cu kan i chuak tuk mi cu minu pakhat um i pulpit khuh a hua taktak. Pulpit puan rang an khuh paoh ah khan pulpit a zoh duh ti lo. Kha bantuk nun kha biatak nun a si lo. Khrihfabu lakan kan i chuak tuk mi cu Khrihfabu member a um ṭung mah pastor te santeih lonak ka he chim i mi bu dang sinah thangchiatnak va chim i mi bu lei ah khan mi bu dang lei ah khan he tiah khi thlarau revival va zawh i mah bu rat tikah uai fem fuam piin mah bu i i lawmh ti lo. Khrihfabu kan um cu na lawmh le va kal ngat na duhmi bu ahcun um ding pei cu Zian um. Nihin ni caan ah Khrihfabu ah hin aw zeidah a biapi a si ti na hngalh i pastor santaih lo zong hi Pathian nih a hngalh ko. Zeidah a cang lai ti a hngaltu kan Pathian a si. Cucaah Khrihfabu i kan niam bik caan zong hi keimah niam a si. Kan san bik caan zong hi Bawipa thawng in a si i keimah zong kai tel ve. Santlaih lo zongah kaa tel i santlaih zongah kaa tel ve ti hi Khrihfabu chiatnak ṭhatnak hrawmhpi hi dakaw member tling taktak cu si cu. Hi cu Khrihfabu ningzahnak kan ton tikah hin keimah ningzah pei ka ruah. Khrihfabu kan mual a pho tikah hin keimah mual pho bak ka ruah ko. CBC ram pumpuluk CBC ram pumpuluk i mual an pho mi a um tikah hin keimah mual pho bak ka ruah ko. Ahohmanh sual ka phaw lo. Eh, keimah nih chimh ding ka chimh hna lo i cawnpiak ding ka cawnpiak hna lo caah keimah santaih lo si mu ka ti i keimah kha sual kai phaw ko. Tuchun ni caan ah hin aw Khrihfabu lakah hin kan santlaih lonak kan i hrawm i kan lunglawmhnak kan i hrawm i kan biatak kan i hrawm i kan senior i hrawm hi dakaw Khrihfabu taktak cu a si cu biatak ṭanh cu a si cu Khrihfabu dawt cu a si cu si biatak a ṭanhmi hna cu vanchiatnak an ton zongah Bawipa sin lawmhnak bia an chim. Harnak an ton zongah Bawipa nih a hngalh ko an ti. Sungzatlaknak an ton zongah Pathian hnatla a si i an ti. An tonmi harnak ah khan Pathian mui an hmuh. An tonmi piahtana Kawl holh in harnak piahtana ah khan Jesuh an hmuh. Bawipa min thang ṭha ko seh. Unau harnak tong lo hau dah um lai? Thih caan kan tong lai, lunglawmh caan kan tong lai, ngaihchiat caan kan tong lai. Kan tonmi thil paoh hi Jesuh hngalh lo um lo dah kaw. Pathian hngalh loin kan tonmi thil pakhat hmanh um lo. Bawipa nih zeizong vialte ton a kan senh i harnak ton zong a kan senh i lawmhnak ton zong a kan senh lio ah hin kan tonmi thil ah hin Jesuh kut na hmu ve maw? Pathian kut hmuh herh dah kaw. Bawipa kut loin kan sinah zei thil hmanh a phan lai lo. Pathian kut dakaw an si cu. Pahranak ah biatak a ṭanh lomi hna cu anmah sualnak kha anmah nih vailam ah khenh an timh i anmah tein vailam ah khenh an timh. An sualnak kha vailam ah an va ap i khenh an timh. Sualnak chungin luat ding le sualnak chungin tlau dingin sualnak tuah sualnak kanmah sinin tlau dingin thla an cam. Asinain biatak a ṭanhmi hna nih cun kan sualnak vialte hi cross ah khenh chih a si cang i kan sualnak kan chung i kan sual cia le kan sual lio le kan sual lai vialte hi Fapa Jesuh ah cross ah khenh chih a si cang i nihin ni kan nun hi kanmah kan si lo Jesuh a si ti kha an fian tikah Pathian bia an i lawm i Bawipa an thangṭhat tikah an diriam i an thlacam hlawh a tlin lo tik zongah Pathian hnatla a si tiah an ruah i asinain biatak a ṭanh lomi hna cu thlacam an hlawhtlin lo tikah thla zong ka cam ti lai lo, Pathian nih ka thlacamnak zong a thei rua lo an ti. An thlacam zong an ngol, thlacam zong a dong. Zumtu biatak a ṭanhmi hna le Pathian fale hna nih cun thla kan cam i kan hmuh lo zongah Pathian hnatla si, kan hmuh zongah Pathian hnatla si. Thlacam hlawhtlin lo ruangah vuivai si lo. Thlacam hlawhtlin lo ruangah kan vuivai ahcun kan hlawhtlinnak in pei hlawhtlin lo a tam deuh lai cu, kan vuivai caan pei a tam tuk lai cu. Cucaah nihin a zumtu biatak mi hna cu kan sual lio, kan sual ciami, kan sual liomi, kan sual laimi vialte hi cross ah khenh chih a si cang i nihin i kan nun hi Khrih a si. Chunglei nun ah Khrih he kan nung. Jesuh kan chungah a nung. Jesuh he kan nung. Jesuh he kan kal. Jesuh he rawl kan ei. Jesuh he ti kan ding ti hi nun nih fiang tein a hngalh i biatak a ṭanh lomi hna biaknak pawngte, Khrihfa biaknak pawngte ai hel vemi hna nih cun thla an cam tikah a hal lei lawng te khan hal i hi tuk Pathian thluachuah rel cawk lo hi chim loin ka pe ti lawng te, ka tuah piak ti lawng te. Biatak a ṭanh lomi hna thlacam cu an thlacam zong a sau deuh. Thlacam sau hi biatak ṭanh lo ngai si cu. Mah lawng te um ah hin thlacam hi sau khawh chung sau ding si ko. Sinain pulpit cung hna i thlacam sau ngai hna hi fian lo pakhat si cu. Cucaah cun tuchun ni caan ah Pathian biatak a ṭanh lomi hna cu thla an cam tikah a hal lei lawng te khan hal i. Sinain biatak a ṭanhmi hna cu Pathian thluachuah rel cawk lo cungah an i ṭhum i Bawipa nih kan phut lomi thluachuah a kan pek an ti. Lawmhnak biachim hi an thlacam thawtnak bik a si. Na thlacam a thawtnak bik zeidah? Na hal ah na thlacam a thawt tawn? Maw lawmhnak bia na chim ah na thlacam a thawt? Zumtu mithiang vialte hna, Pathian biatak ṭha tein na hngalh a si ahcun mu, nun ah Pathian thluachuah hi rel cawk a si lo. A rel in rel cawk si lo. Cucaah thluachuah man a rel deuh, a hal man a hal peng. Na hal peng zongah na hmu hlei lai lo. Na hal lo zongah Pathian fa cu na herhmi thluachuah an pek ko lai. Zeitluk in hal hmanh law na hal tam ruangah Bawipa nih an pe hlei lai lo. Na hal lo i lawmhnak bia lawng te na chim zongah pek lo in an um hlei lai lo. Kan Pathian cu a caan hmaan tein kan herhmi a kan petu Pathian a si. Kan herh lo zong a hngaltu, kan herh zong a hngaltu Pathian a si. A min thangṭha ko seh. Si e, biatak a ṭanh lomi hna cu Pathian biaknak sawhsawh a biami hna cu ka chim cang bantukin thlarau revival an ngai. Ei kan nih bu cu ei revival zong um lo ai revival zong a tla lo an ti. Pumhnak a nuam lo an ti. A nuammi pumhnak an ngai. Thla duh deuh an ngei, tui deuhmi hla an ngei, tui lo deuhmi hla an nei. Asinain Pathian biatak a ṭanhmi hna cu chunglei ah a dong lomi cerhtiput an ngeih caah zeitik caan paoh ah thla bia chungah khan Jesuh an hmu i thangṭhatnak hmun paoh ah amah le a caan ningin Pathian an thangṭhat khawh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ruak cung zongah Pathian sunparnak an lang i fanu ruak cung le fapa ruak cungah Jesuh an hmuh ko. Nu ruak cung le pa ruak cungah Pathian ṭhatnak an hmuh ko. Vel hen an chim lo an lungtak in a si. Pumhnak a nuamh ti lo zongah anmah ah a nuammi thlarau a um. Revival a um lo zongah anmah khan revival a um. An i lawm peng ko. Cucu Pathian biaknak tak a donghnak ah annih nih biatak ṭat lomi hna nih cun zumtu nun hi thawngṭha biachim vah thluahmah mi inn li thlacam he tiah va vah i crusade va tuah camping va tuah i thawngṭha chim hi Pathian rianṭuan a si ma hihi a si bik ko tiah an ruah i makha bantuk an tuah khawh ve lo tikah Pathian rianṭuan lo an ruah. E ka lo cang an ti. Kan nih te hna cu an ti. Thachiatnak ah an i lak. Asinain biatak a ṭanhmi hna nih cun zumtu nun le Pathian rianṭuantu nun kha an thleidan khawh i zumtu nih cun anmah le an ti khawh tawk te Bawipa rianṭuan awk a um peng ko ti kha an hngalh i thawngṭha an chim khawh lo zongah hla an sak khawh lo zongah an vah khawh ti lo zongah an umnak hmun tein midang ca thla an cam zong hi Bawipa rianṭuan nganpi si ti kha an hngalh. Unau nihin ni caan ah hin mu phungchim in na vah khawh lo zongah pek awk na ngeih ti lo zongah biakinn na phak ti lo zongah na umnak hmun tein rian nganpi ṭuan khawh si. Innki kam tein na khuh na rak i bil i nihin i covid tlangrai a zawmi vialte caah ramcai rian a ṭuanmi vialte caah thla na rak cammi te kha Bawipa sin thluachuah na halpiakmi hna kha lunglawmhnak bia Pathian sin a chimpiakmi hna kha Bawipa rian ṭuan a si. Cu biatak cu na hngal ve cang maw? Kanmah phungchimtu zong hi nikhat khat cu kan vah khawh ti lo caan um te lai. Pulpit cungah kan dir khawh ti lo caan um te lai. Bawipa rian ka ṭuan ti lo tiah maw kan duh paoh in kan nun lai. Cu ruang cun dakaw Pathian rian cu pengsen a um lo ka ti lengmang nak si cu. Khrihfabu nih cun pengsen an kan pek ko lai caah kan kum a tlin. Kan fale zong rian an ṭuan duh cio. Kum 60 kum 70 si hnu i pengsen lak duh lo te hna zong hi molh fate pakhat si. Kum 60 le kum 60 sin ahcun pengsen lak bak ding Khrihfabu pengsen. Khrihfabu nih cun i din seh ka ti ding kan nau le nih ṭuan hna seh ṭha. Sinain Bawipa hmai ah pengsen um lo. Zeitik hmanh ah pengsen um lo. Kan thih tiang in Pathian rian kan ṭuan lai. Kan thih tiang in Bawipa bia kan chim lai. Nihin ah Khrihfabu nih pengsen lak cangka naingai zi lei ah i mer i Pathian bia chim ti lo te hna hi na rak chim lio khan na chim. Khrihfabu nih pengsen pek cangka lo ah ri ai tlun ti lo. Khrihfabu rian na ṭuan. Tuchun ni caan ah Pathian hmai ah pengsen um lo. Khrihfabu nih pengsen an kan pek zongah kan umnak ka hmun poah ah Pathian bia chim ding, Bawipa rian ṭuan ding, kan vah khawh ti lo zongah kan inn te zong in vawlei le Khrihfabu caah thla cam ding. Rian ṭuan awk cu kan thi tiang ṭuan ding. Kei fawh Khrihfabu nih pengsen an ka pek ah hin pengsen an ka pek ai pat te ka lung hi pakhat te hmanh a zor lo. Khrihfabu pengsen pek thamtham cu phundang te pei si cu. Mu le mai an chiahmi, ri an khiahmi ning te pei si cu. Pathian nih bantuk ri kha khiak ve lo. Cucaah piangthar biatak ṭat lomi hna nih cun Zeitin an um? Thawngṭha an chim khawh lo le hla an sak khawh lo cun mi an hngar. E, kei cu hawi ka tluk lo an ti. Unau thawngṭha chim hi laksawng si cu. Solo sak thiam le hla sak thiam zong hi Pathian laksawng si cu. Laksawng cu kan zapi te pek si lo cu. Pek mi um lai, pek lo mi um lai cu. Kei hoi hna hi solfa solfa thiam hlaphuah thiam ka duh tuk i heh keimah tein ka cawng lengmang nan hlaphuah cu fungkhat fung hnih te cu ka rak phuah ve nain Bawipa pek ve lo hrat mi cu minung phuah cu ka re a thei tuk hla fungkhat phuah hin a zerh in ka rau a foi lo ka pawngkam ummi u le nau hna nih ka nupi le ka fale nih ka pa hla na phuah pah ve tawn kha van phuah tuah an ti ki ṭha an ka pek i ka ke cu vuak len ah a chuak ti lo Ke vuak len zongah chuah ti lo caan hi um ko hlaphuah hi. Sinain hlaphuah thiammi laksawng pekmi hna cu phungchim pa ah hla fung khat an ṭial. Ramlak an va va i thawngpang an theih hla an ṭial. Pathian bia caang khat te an rel hla chuak. Ah, laksawng a si. Cucaah cun Bawipa rian ṭuanmi hna hi mi zong va har hlei hlah an ṭuan khawh tawk Bawipa sunparnak va ṭuan ko hna selaw nangmah sining te khan na ti khawh tawk te kha lunglawm tein Pathian rian ka ṭuan ve ko. Na ṭuanmi kha Bawipa nih a hme bik ah a chia hlei lo. Phungchimtu hi a ngan bik kan si hlei lo. Cucaah Bawipa rian ṭuan hi aa tluk cio mi te si. Phungchimtu hna ngan tuk ah i ruah zong hi a hmaan lo. Pastor hna ngan tuk ah i ruah zong hi a hmaan lo. Pastor he kan ngan bik hlei lo. Darvuan khi a hme bik hlei lo. Nihin ni caan ah Bawipa hmai ah Bawipa rian ṭuan i kan i tim i thlacam bu te kan pawhmi paoh hi Pathian rian ṭuan a si i rian kan ṭuannak hmun paoh i biatak u selaw Pathian sunparnak ca tu ah si ko seh ti hi kan lungput seh law zei rian kan ṭuan paoh ah kan i lawm zungzal ko lai. Ka chim tawn kha Dr. Harvard Tum Ceu nih tette a khaan i voikhat Korea ram i aa chuahsualnak kong tette khaan. Korea ram ahcun voikhat cu biakinn ah ka va kal i kum 50 hrawng a simi minung pahnih nih biakinn an ṭeih len ko ti. An ṭeih len ko mi cu ka zoh e mi hi paisa an hlawh si lai kaw Kawlram mi rian ngei lo zong an um ve tawn caah mah cu ka va hal tuah lai ka ti. Nan rian ṭuan cu zeizat man in dah zeidah nan ṭuan ka va ti hna ti. An ka zoh i an ka nih ti. Mi hi nikhat zeidah suimilam pakhat ah zeidah nan ṭuan ti ka hal lengmang hna cu an ka chawn hua lo ti. Sayapa nangmah cu kan in hngalh ko. Kawlram Kawlram mi hna hruaitu pastor na si in ka ti ti. A donghnak ah ka hal lengmang na chim lo awk an ka chimh i sayapa kan nih cu mu doctor kan si. Sizung ah rian kan rian tam tuk i biakinn lei ah hin zeihmanh kan ṭuan kho ve lo i biakinn rian ṭuan kan duh i cucaah biakinn ah hin caan lawng karlak ah nazi 12 le pakhat karlak te hi caan lawng kan ngei i mah cun biakinn hi kan rak ṭeih bia si ee, biakinn kan rak hnawh bia si ee an ka ti ti. Ka ningzah tuk ah vawlei ah luh ka duh ti. Kannih cu darvuan kan i khiah, darvuan zong nih darvuan lawng nih inn phiah ding phun ah kan ruah. Unau Bawipa rian ṭuan hi a ngaingai ti ahcun a hme um lo, a ngan um lo. Lungtho tein, lungtak tein amah sunparnak kan ṭuanmi paoh hi Pathian nih cohlanmi si. Cucaah tuchun ni caan ah Pathian biatak kan ṭanh kan timi hi zei khi dah a si ti ahcun chunglei nun in Bawipa rian kan duh kan ṭuan duh taktakmi hi a si. Lenglei thil kong si loin chunglei nun taktak in Pathian rian kan ṭuanmi le Pathian kan biakmi le Pathian ca kan khuaruah kan khuatuak tan hi kan chunglei ning nun in a si dah kaw. Sualnak te hna hi leng in a rami a si lo, chung in a chuakmi si ti hi na fian ahcun zeitik hmanh ah din nai cuh lai lo, miṭha bantukin nai ruah lai lo. Chunglei ah sual in um i sual cu chung in leng ah a rami si ti na hngalh ahcun zeitik hmanh ah Pathian fuh loin na um kho lai lo. Cucaah nihin ni caan ah Pathian biatak ah na um ve cang maw? Biaknak sawhsawh ah maw na um? Pension an in pek cangka naa din colh maw? Rian an in fial lawng ah maw Bawipa rian na ṭuan? Pathian thangṭhat hi a nuamh caan lawng ah maw Pathian na thangṭhat? Thla na cam tikah a hal lawng maw na hal? Nihin ni caan ah kan nunnak ah biatak a ṭanhmi hna nih cun chunglei nun taktak in Bawipa sin lawmhnak biachim i Pathian biak caan a si cang ti kha tu tawite Pathian bia chimh kan duhmi hna si. Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak ka ngei lai. Hallelujah kan Pathian na kan daw biktu tu chun ni caan ah hin Bawipa online nangmah biaknak thangṭhatnak caan kan ngeih khawh rih caah na min thangṭha ko seh. Online Bawipa na bia a ngaimi vialte cungah thluachuahnak um ko seh. Ka pa nihin ni caan hi Bawipa na bia a ngaimi nangmah an thangṭhattu mithiang vialte cungah kannih kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak Pathian kan Pa dong lomi dawtnak le Thlarau Thianghlim umpi lam hruainak daihnak le hnangamnak cu atu in a zungzal tiang an cungah dongcat loin hmun caam cin ko seh. Amen.